Avec le mouflage, on va commencer à mettre de la pression sur les pneus. Et on commence donc tout doucement l'opération de relevage du véhicule. Seat pad come down. Seat pad going down. Seat pad going down. Keep going. Keep going. It's okay. Okay, stop. Okay. Again. One winch, the other winch. One winch. One winch, the other winch. See lift. Okay. Watch it come down. Ça ira, Nicolas, tu y arriveras. See? Again, up. Keep going. Notice the load that's going to go on this rear tire. Without the duals, that load is all on its own. Really hoping that it stays on the bead so we don't have to fill it full of air at the end. Il dit, vous remarquez que comme le jumelage a été enlevé de ce côté-là, le pneu il en prend plein la gueule. See it come back? Et tu vas voir tout à l'heure. Pull. Et ça va faire pshhh. Oh, you want to finish it? Let's go. We're going to finish it. John? We're going to finish it up, okay? Okay. Okay. One more time. This one, and then that one. Non, non, d'abord celui du dessus, après l'autre. Lower one? I'm sorry. No, that'll be all right. It's okay. It's just a battery box cover. It's okay. You see the straps on the backside? It supported the load. It supported the box didn't break. Il dit, vous regardez donc les ailingues à l'arrière, enfin celles que vous voyez au-dessus là, qui supportent toute la charge. Ils sont bien triangulés. Ouais, vous avez vu, ça a fait... Ouais. Ok. On voudrait aussi remercier la société CVTB qui nous a prêté ce véhicule. Parce que quand on cherche des véhicules accidentés, particulièrement chargés, c'est pas si facile que ça à trouver. Donc on les en remercie. Okay, we got. If give us 10 minutes and we'll go to